Halleluiah. Hoih thei sengsang mahmah ngei guai. Ka si tai hia. Na gei-ate na lawng ila, ei zong si tai le lang lawm aw na kici lel guai. Halleluiah. Amen. Amen. Na puansilh tawh kilawm luate na kici zel vua le guai photphot inah. Limlang a ki-en kei a thangah taka i silh hi mawk ai ciam aw. Kuamah bel nung hei kei sa. Amen. Pawlpi ah hun zang ding cih secretary pu in hong gen inah pawlpite hong piak hi ci-inah nung khatvei Lamzang ka kem uh tawh kituak in a hiang Sani ni-a sun tentan pia dingin zing nitak lam cianga sunte nusia dinginah Salom Thangte in a maban na zom ding ci-a ka letkhan hinah a tua pen ka va tun phot teh lawmte in hong khah nawn loin zong nusiat ding pen hong lem pha lo ve maw? In Peter Khai tawh kiho inah amah bel ka zawl ahih cianga ko gei-a zong tawm na ki-eu teuhteuh inah. Kei zong tua dan pawl nuam a sa hinah. Aman zong hong eu in a hiang papau ka hopih ding pen ka dip kua pian inah. Bang ci leng hih pa kikhem thei ding hiam ci-a khimkhim inah. In a tua teng tawh ka gen vat leh, aw hoi ei, i pawlpi mi hi mawk naih cianga mi nong lunggulh thei. Hun zang ding bel nak tam lua hi hong ci le lai. Tun Sia Lian Biak Lian mah nak ut lua hi na. Dah mahmah kai ve. Zan ni zong Sia Tung tawh hong pai na, hoih tak na kigin kei kong hawmthawh le na mai hong sut to ding hi hong ci mawk ahih cianga um lah lo kai ve pa ve. Ko mai khaw kisut ziauziau hi na. Inah nang a dingin zong i hong deihsakna mawtaw lungdam pihna diesel man ding bek ahi zongin ah i ngaihsutna hi hong cih ciangin ah ka lai hi tham ei, nuam ing ei. Pasian in ah 99 panin ah gospel ka pai bel 97 pan hi in, speaker ka din pen 99 March kha ni 3 ni pan Topa'n hong dingsak in, khe tawh ka pai ciatciat. A nai pen tai 7, tuate tai 15, a gamla pen tai 100 le tai 80, Topa'n khe tawh hong paisak in, ngen nung pan Mimbung dong khe tawh pai. Khatvei bang hiat ci kha kuam hua, suang bem bang lo teng hua kuam teng ka nawk pen khua pan ka pai a, Zalui a vaimim a kituh lian ahi ve. Khuapi huih, khuapi guah tawi cianga ka ciahte na kilak khin lian zen ahi ve. I ciahte bang kigol tuam zen a. Khe tawh kum 17 Topa'n hong pai ciatciatsak in ah, tua khit takteh 125 tawh ka kitomto kei in ah, Kena mual ah Topa'n hong paisak in. Tua takteh Pasian hehpihna tawh mawtaw zong ka kiphatsak het loh nadingin singkuang hong a lei ziau leng zong vandak kha thei ding ka hih cianga, nawn ve ua kong ci lala kha thei ding ka hih teh, ka kiphatsak loh nadinga mi tawh ka kituah sialsial a, ka migit nadinga mipite tung panin ah mawtaw a tuang dingin Topa'n i gamah Zomite tung le no mimal khatte hanciamna tawh, mimal kim hanciamna tawh Topa'n mawtaw hong tuangsak in ah gospel hong paisak hi. Halleluiah. Namtui zaw ka sa hi. Topa'n minthanna tang ta hen. Amen. In tua vai gen leng tah sau pian in ah, a hiang a tom pakin ah Sia Thawng, Sia CK Khaite pawlpi a Sia Thawng, Pastor Sia Thawng in ah hong deihsak in ah, Pathiaute inn ka sap lai in ah, khatvei CRV khat hong vaihawmpih in ah, tua zong Topa'n kha thum sungin hong siangsak in ah, aman ama sum a na piak hi in ah, tua khit takteh paito in ah license man lo ahih cianga, license sit hi lo ahih cianga, i lawmten hong etsaksak kei uh ahi ve. Khatvei bel Tahan ah hong man uh in ken thei ngei lo in ah, ka mawtaw mai ah bang a le ticket dan khat hong bel in, kei bang kipak tan hong e. Ka dot le hong kiman hi hong ci. Hong kiman na hi le hong en, ken buai hong kipia ka sak le. Tua le Zia sakhan ang puakin tua teng nih tawh kitan seisai. Tuate khatvei hih lai-ah nin buakna Kali vuan paina ang khawlsak leuleu in ah, in sawt hong sit kei in kei zong cih nading thei lo in ah, U Thangpu, tu laitak Wan Ji Cho, tua mek dingin kihosak mai ning ci-a ka phone ka thaithai leh pai in, pai in hong ci bilbel e. In i lawmten hong deihgawh pian in a dan om kei cin, i hawl cianga lah banga le launa mawtaw bai a pikelte khan mula kipial zalzal, kipial zalzal, gospel vai lo e. Tai zalzal hak gagap kei khat hong hi na, mi bang tai lum khat dekdek kei cia. Lem kei ei, ci-in ah teng 100 a zuakin Sia Thawng ap in ah, Sia Thawng in ah hih 100 ken na kem ning in ah, pararuh khat, laisen, a paka na tuan ding hong deihsak ing. Nangte Sia Do Khupte pen hun ta hi, ci-in kei zong lah cycle tuang zo napi ing, lamsau tuang len kikhuh ta in ah, tun zong ka lung bang hia, tampi tak tutung bang itna innpi ah, Tuitum ah, koiteng ahi a, lungdam bawl i kum thak teng, Suangzang, Khuazang, Bupkom, Baiteng, Phat, Vavikto, Tuithang khawng teng khuh in, tun zong den ciang kong khuh kawmkawm le pen tua gu teng hi lai ding ahih ciangin nong telsiam ding uh. In ah Topan hong deihsak hi inteh, kei tang dingin ah Topan Sia Thawng na na lawng in ah, hong gen in, hong gente bangah khitui bang luang, hong deihsak lo ciah khitui bang luang ahi ve. Kei a nei ding pa luang nai lo. Tua teng tawh online ah hong tensak ning hong ci-in ah, ka lai accident hi khang cina hi lo, mi nong telkhial ding hi, comment gina lo kha thei ding hi. Thu ngen phot ni, tua teng tawh a hun hong paito, hong paito. Tua leh Tedim a Sia Khai Suan tanu in ah tawipi in ko a hong lei inla, 350 ka sak uh hi in ah, 320 in hong pia nung in ah, a sum zong siat pah kul kei, piak nih piak thum hong suahto lel in hong ci-in, aman hong kun zaw e. Sia Thawng phone ka set leh hi le mei hong ci lian, lawmpan ama min tawh sa choh bawl lian, kha nih sunga siang dingin a sian zawh kei ken hong pia ding ci lian. Tua teng tawh vai kihawm to in ah, Pasian in tuni-in lungdamna thugen nadingin ah Topan khe tawh kum 10, thakhat thu-ah kituang vat dong hisap lo maw? Kum 17 Topan khe tawh hong paisak in ah, kum 25 tun crusade ka bawl zawh phata in Topan tun mawtaw hong tuangsak hi. Note thungetsakna le note hong piakkhiatna, online a ngaite khempeuh gamsung gampua i mapanna hi cih tuni-in ah a thu sumpi dong i hih manin ah a pianzia thu hong gen ing ei. Topan a piakhia mimal kim, Topan a nai a bangci a, a mai tampi tak a zan theih nadingin, aina, a manlan theih nadingin na sum tawh huh in a cih mah bangin ah, tun mun tampi takah Topan hong zangsak in ah, nungin Taingen lam kitawn thei lo, cia Mualzang lam kong totsuk vavat vial leh vantung gamtung dedek ing. Ka lawmte nong muang mahmah in ihmu leulau cia. Ken en gelgel na hai siu te maw. A hawlpa bel phamawh ken, a tuangte hangsang. Nakpi takin ah i lungdam hi cih tua teng in ah, tun hih lai-ah kong pai sialsial, kong pai sialsial bang ci ni in ah, kong kikhop khak sialsial, ka om tawh kituak sial pen Sia Thawn a ding cih dan hi den kei pian in ah, lawmnu bang tawh kikum in ah, ei bel i kikhopte na ngah ding bek a kikhawm tawh kibang in, a tua lote lah cin i hun lah hong om lo vial kei ahih ciang a, bang le bang le pawlpite zong denin Pa Pau in ah tunipi sung hong cihte ka nial ngam lohna pen, bang le bang le i om theih sun pen ahih ciangin ah, om vanglakte a full a om ding hi suak ding. Ci hi in ah zingsang mitnuai zen manang pai unla, zingsang tung khawng hong kithawi seisai kul khol kei. Ka muih phikphiak ma pai lel ding in ah. A gen ding pa zong sitai man khol kenteh. Puanten hual kawh khoi gen mel thei lo. Inah Lai Siangtho pua ding, Bible study dana pai ding. Halleluiah. Amen. Tukal khat sung pongmana paite pen certificate khat pia ding ci uh hi. Ngaklah lua hang lawm aw, na kici photphot dih vel, khut na kilen phot dih vel lawm aw na. Halleluiah. Khai le, i thubulphuh ding sausak pian ingin tua hong atsak unla, na singlamteh uh hehing tuangsak unla, singlamteh hamphatna pan khawma singlamteh hehpihna nuai-ah ci leng, i mipite in telzu deuh ding hong sau pian ahih teh maw? Singlamteh hamphatna pan singlamteh hehpihna nuai-ah. Tua tuni gen nuam hang hi. Bang hanga khanlawhna i mi mai-ah, ei mai-ah a pai ci ni maw? Ei theih ciangah ci ziau ni, a vekin a thei zo lo i teh. Sia Pum Za Thangte, Sia Hau Lian Khamte hun inah khamah na kibuah inah na piangthak nai hiam ci-inah tua tawh gospel hunpi khat kitai-in, tua khit takteh, Sia Khualte, ei pawlpi i siapipate, Sia Do Khupte, Sia Kam Haute, Sia Mungte, tua teng lom khat pianto inah khanlawhna huih Zogam ah hong nung leuleu inah ki-itna kha, khitui luanna, mawh kimaisakna, ki-itna khate hong kibuah hi. Halleluiah. 99 pan inah kei hong kipeito inah Topan tua sungah zong a diakin Tonzang ne pan mah inah kei bang na kipankhia to inah khitui luangin ki-apin, mite kikhelin, ki-itna zong khauh mahmah inah i ciah bangteh i pek bang na sel kei uh ahi ve. In nungak note, nupite, Tonsim ka pai bang nungak khawng bel ahi ding mah ci ni inah, numei khawng, naupang khawng, papi tangial li nga khawng kan ngan ngan kei ve, ngai lua. Ho si ding kai tam maw bang ci ka lunghimawh kei ahi ve. Ki-itna kha kibuaina, i ciah ding bangteh i pek bang na sel kei uh in hong tung dingte bangin hong na sut kei bangah om ahi ve. Tun bel sia nang a tamtam lai mah maw peuh kici mai na. No cikte ciah ding peuh kici mai na. Ki-itna kha hong kibua. Mawh kimaisakna om ngiat. Halleluiah. Amen. Kal khat khat khulsei i bawl hang ni nih val thu kigen man lo. Kilamlam mai, kikapkap mai, teci kipangpang hi kei mawk ahi ve. Amen. Tua khit teh Sia Tha Mung Topan ko a kizom topi an hin amah kei nungah themcik khat hong paito inah khanlawhna khamah, itna khamah hong kibua in amah zong zawi neu gospel cinah a hua lamthang gam khawng khuata kuamah phawk loh, vok a kikhum lohna khawngah, Dailenbuk koi lam ahi a, hih kuam teng hi cihna lamah. Vaivet banga ka khulsei bawl lai ua Dailen dingte ciang tawn khat tawh kipai ahi. Si pen teng tai ngeingai ahi cianga cia kidai leng khawm ahi ve. A baih mahmah lo. Evangelist ten thu a gente bel a guh dawk dong a gen ahi. Tua tam khit zawh hun hong kinawh to in, internet hong om to in, ko hun lai bel internet zong om lo. Gospel pai leng bang love gift hong kipiak lo hang i sum zat nang om lo hi vial ahi ve. Datsi cih la kisam lo, cycle kizang lo, phone sum phone om lo. Hi lel, a lemna khat om ahi ve. Sumpi neih kei long sumpi don le i cun suah kituak hi lel ahi ve, lem mahmah le. Sum kisam lo, nuam lua. Halleluiah. Tua tampi khat hong bei takteh Guitar siam la tam ei, keyboard siam la tam ei, speaker la tam ei. Nitak khat home cell pai ding na hon speaker ci zen a. I dip ko kei a. Kum thum gospel crusade ka bawl a, pulpit mai-ah event a kici suang ngam lo ken. Tuimang ka paite pulpit tung na suang hoih ciangah zum kei kai. Tua hi in, tua nungsang tengah bel kimawhsakna lah tam ei. Kihazatna lah tam ei. Tu kikal dongah aina in kisai kei mawk inah, mi nautangte lakah bel kihazatna om lo nong zen ai ve. Zunete lak hong kihazatna na om ngasak leh kihaza lo, kineng ngaih lua in a kicing lum zaw ai. Teng khat bang tawh i vak pen nit zingsang ten leng i lawng pen ah zang a lai vul niang nuang khat bek na cian. Hua lai-ah lamdungte lak hong kihazatna om bel lo, ki-it lua hi na ngai. Kua teng kihaza, speaker le speaker mah kigen tangtang. I lu tungah khut kingate mah, i khut a nga tektek Pasian sathau nih pak ahi hi a ci teng mah gen tangtang ei teng mah. Tua tungsiah hua hunah kihazatna om lo. Sia Mungte, Sia Kam Hau, Sia Do Khupte, i Sia Khualte, i Sia Pipate i mu hi. Pulpit tungah kikawi lilia in na kapkhawm thei uh hi. Amen. Ko zong i mai-ah paite peuhmah pal ngei lo, kheng ngei lo. Zahtak. Tua hi in, tua ciangah bangteng hong piang mawk hiam cihleh, lasiam le lasiam mah, thusuak nei le thusuak nei mah, a Topa la hopih tuak. Khat in Topa ci, khat in Topa ci, Topa la khat bek. Lungzing kei. Online ngai leng la Topa hong hopih hi ci kei, Topa hopihna tam kei. Ahih cianga bang hanga hih dan piang mawk hiam ci-a ken lungngaingai kei kai ve. Tuni-a kong gen nop pen nungkum Zomi bup crusade Malaysia ten hong sam inah, tukum hong sam lai ding uh sa ka lungngaingai le kei hong kisam lo. Hong sam le uh tuni-a ka gen ding a gen nuam kai ve hun khat sungah. Tua ciah tuni pen mimal khat ai-a thu gen ding hi lo. Bethel ai bek tawh thu gen ding hi lo. Ei pen a zaite i cianga. Hih lai-ah Sia Biak Lian eu nuam pianin thu gen gen cih dan le neu lua, pammaih lua. Pai tingteng ding lamah, boksak ding lamah, dan mah tuan phei ding tua lel inah. Zogam ai tawh thu gen ding. Mangpau thei leng leitung bup. Leitung a ci dan a. Leitung bup a thu gen ding. Dena i sang naupangten Mangla langsak bang pen a aw bel thu khat, a thu thupi sa ngiat kai ve. Ko Sia Pau tawh kikumkum kai ve ua. Pawl mat pong din. Zong sukha pian e maw? Cih dan hi. Tuate tuni pen gupkhiatna tawh kisai. Singlamteh hamphatna pan ci sim le. Singlamteh hehpihna nuai-ah. Halleluiah. Amen. Singlam bang hanga ei kitawngtawng kei a, thungen le thungen mah, lasiam le lasiam mah, a speaker le a speaker mah, kamsang le kamsang mah, ei tek a bang hanga kituak lo a, i ministry le i a bang hiah i kipawlna society te ah i Zomi kipawlna naingan zia kituak lo. Aina i kituah mahmah khat zong om lo. Khatkhatte bang online pan thu gengen a gen ngaingai leng amah le amah nangawn kituak lo. A zan lamah a gensa mah amah in phi kik ai ve. Kituak lo ai ve. Tua ahih cianga bang hanga kituak lem cileh singlamteh hamphatna ciang tawh kikhawlkha in, singlamteh tung pana i ngah hamphatna bekbek tawh kiomkha inah, singlamteh hehpihna nuai-ah lut kik lo kha i tam maw cinah Topan hong hopih hi. Halleluiah. Amen. Amen. Sadusi-te le Farisaite pen a upna uh kituak ngiat lo. Farisaite in pen vantungmi um, thawhkikna um, hi vial ahi ve. Sadusi-te in um lo. Misi thawhkikna amau um lo. Sadusi-te le Farisaite a upna uh a kituak lo hang, a kituak khat om. Jesu a muhdahna uh kituak. Zomite i kithutuah pakna pen mi khat muhdah nadinga kithutuak pak hi in, ei a kituak hi lo. Mi khat muhdah khawm paka kithutuah pak khawngte numeite kici ei, numeite na kha se kei un la. Tuate numeite kici na, niangphan ha ai khat awm khawnga ki-it zelzal paknate hi na. Tuni pen tua hi lo ding. Halleluiah. Amen. Amen. Khatvei a kammal muakna khut beng ziahziah phot dih ne guai. Halleluiah. Halleluiah. Ong awng zakzak kei ni, ong gen hiathiat ning ei. Tua hi ciangah Zekhariah, Zekhariah zong kici, a lian 3, a neu 1 pan 4. Topa in mang hong musak a, Topa vantungmi mai-ah siampi lian penpa Joshua mawhna a zong dingin a kiangah Satan zong a ding ka mu hi. Hong gen kawmkawm ning ei. Topa vantungmi mai-ah siampi lian pen Joshua i mawhna a zong dingin Satan a ding ka mu hi. Kua mawhna a zong ding? Siampi lian penpa i mawhna a zong dingin Satan a ding hi ci mawk ai ve. Tu laitak mawhsakna i cih peuhmah pen Satan nasepna, maisakna i cih pen Pasian zia. Halleluiah. Amen. A yang inah Satan in tua siampi lian penpa mawhsak ding a ding vantungmi in a muh takte bang ciam cileh, Topa in nang hong mawhsak hi. Satan aw, Topa in nang hong mawhsak zaw hi. Jerusalem a it Topa in nang hong mawhsak hi. Hih Joshua pen meikhuk sung panin a kitenkhia singkhuah tawh kibang hi, a ci hi. Joshua ahih leh vantungmi mai-ah dinga a puante a nin mahmah ahi, a silh hi. A puan a nin a silh pen, hih pa a puan a siang silhsak un, Pasian in ci lel hi. Halleluiah. Amen. Peter masa lian 5 a neu 8 ah, dawimangpa in mi khat mawhsak dingin a nungah humpinelkai bangin delh kawikawi hi ci. A nek ding zongin a vak kawikawi hi ci. Mangmuhna lian 12 a neu 10 ah, a sun a zanin eite hong mawhsak tawntungpa, dawimangpa vantung panin leitungah hong kilawnkhia suk hi ci. Tu laitak pen kimawhsak hun laitak hi a, aina, kuate kimawhsak? Siampite, i mipilte, Zomi sungah i zahtakte, Pasian mite a kimawhsakna, siampi Joshua mai-ah Satan ding a cih mah bangin tuni-in kuateng kuateng kimawhsak ta leh Bethel pawlpite tua mi mawhsaknate lamah ei a pha lo i hi hi. Amen. A kimawhsakte a honkhia Pasian lamah a pangte i hi hi. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah vua le guai. Halleluiah. Khat hong sim lai ning ei. Job a lian 22 a neu 21. Job aw, tu-in Pasian tawh kilem inla, amah galbawl nawn kei in. Tua hileh amah in nang thupha hong pia ding hi. Job aw a cihna sungah ei min na vawh ding. Kei bang kha leh Thang Khan Thawn aw, tua hi ding. Pasian tawh kilem in, amah galbawl nawn kei in. Tua hileh amah in nang thupha hong pia ding hi. Tuni thubulphuhpi ding, singlamteh hehpihna pan, singlamteh hamphatna pan singlamteh hehpihna nuai-ah a lut i siapipa sawltak Paul. Korin masa a lian 19, tua hong sim suksuk ding hi. Korin masa a lian 9, a neu 19, 23. Kei pen kuamah khutnuai mi hi loin a suakta mi hi napi-in, mi a tam theithei ka ngahzawhna dingin mi khempeuh khutnuai mi-in ka kibawl hi. Jew mite lakah na ka sep ciangin amaute ka ngahzawhna dingin simsim lai ning ei. Kikhop tuah ding khawng ngaklah kul se lo. Inn tung leng zong bangmah pi khol lo ai. Jew mite lakah na ka sep ciangin amaute ka ngahzawhna dingin Jew mite khat mah bangin ka gamta a, Mosi thukham ka zuih ding a kisap loh hangin a zuite ka ngahzawhna dingin amaute lakah na ka sep ciangin amaute mah bangin ka gamta hi. Tua mah bangin Jew mite thukham in a huamkhak loh Gentile lawki mite lakah na ka sep ciangin amaute ka ngahzawhna dingin Gentile mite bangin ka gamta hi. Hih bangin ka gamtat ciangin Pasian thukham a zui lo cihna hi loin Khrist thukham zui-in a gamta ka hi hi. Upna neu mite lakah na ka sep ciangin amaute ka ngahzawhna dingin amaute mah bangin ka gamta hi. Ka kikhamisak latlat se kei hi a cih nopna ve. Tawpna behlap ciau pak da ci. Tua mah bangin, tua ahih manin a hih theihna lam peuhpeuh mite ka ngahzawhna dingin mi khempeuh ngeina ka zui hi. Hih bangin ka gamtatna pen amaute tungah lungdamna thu ka tut theih nading le keima nasepna hoihtakin ka sep theih nading ka deihna ahi hi. I pulakna kammalte Topan thupha piaksa hi. Eite tan ciat dingin Topan sathau linin thupha hong piaksak ta hen. Amen. Amen. Khai le. Singlamteh pan i hamphatna hong gen ning in ah, tua khit teh singlamteh nuai-a, hehpihna nuai-a gualzawhna tawh lut lehang na tampi tak Khazih gam zai ding hi. I gualzawhna bekbek tawh Pasian minthang zo lo ahih manin ah, kilemna hong om thei ding ahih manin cih tua Topa hong hopihna gen nuam ing ei. Amen. Nambat khat, i upna hangin ah Pasian in ta cihna za hong ngahsak hi, ci phot ahi ve. Halleluiah. Bang hanga na upna hanga Pasian ta cihna za ngah na hiam? Gupna thu ka gen cianga ken tua pan pan pahpah kai ve. Mi khempeuh Pasian ta hi zenzen lo. Pasian in ah leitung vantung na khempeuh piangsakin leivui pan mi bawl ci om bek a, dawi bawl hi leh ta bawl hi om lo. Leivui pan ta bawl a ci loin mi bawl a ci ahi ve. Nang pen Pasian ta hi lo, mi hi phot. Piancil 2 a neu 7. Tua pen pasalte Adam. Piancil 2:22 ah, na guh panin numei bawl a cin. Na khasia kei peuh leu cin, numeite pen mi hi loin numei. I hong nek ngaih lohna hi loin ah. Na hoh lam le hang pulpit tung bang ko nuam phei zaw la. Hih khong pen thusan siam lak hi nuam mahmah le lai. Pawlkhatte a haite ciah mai ding ai. A hai vang lak pen kifit taka hai mawk ai ciah maw. A hai vang lakte hai lam nangawn kithei lo lai zaw lai. Hei hai mahmah. Piansakna nam nihna, na guh pan numei hi lian in ah, numei pen a taktak Judah mite in Pasian, amau Judah mite thu i gen nak, thu i gen kei Pasian thu kigen thei lo se ai ve. A hang pen Abraham pan Topa Jesu ah Judah mite lakah hong suak ahih cianga, aina, Tedim gam bangah Jesu hong suak leh Jordan gun gei-ah a cihte khawng pen Tuithang khuataw gunah khawng kici ding ai ve. A tua dan e. Phil dungah pai laitakin cina khat a zan del hi cih khawng om ding ai ve. Judah mite numei a kici limlim pen misa zia na guang lo in ah, pasalte lungkim theihna van hoih nam khat ah a nei uh ahi ve. Tua hangah Paunak lian 30 a neu 10 khawngah, 31, 10 ah, suang manpha sang manpha zaw hi cih khawng na ci lai ve. Paunak 18:22 bangah khawk zaw lai. Zia mu zote na hoih mu hi ci lai lai. Mi mu hi ci lo, na mu hi ci lai. A Lai Siangtho hi mawk ahih ciangah. Thuhilhna lian 7:28 bangah pasal 1000te khat hoih hi ci. Numei khempeuh lakah hoih om lo hi ci mawk a. Pasal tulte khat hoih. Numei a kici khempeuh lakah a hoih khat zong om lo. Tua pen kua at? Solomon. Bang hang aman numei hoih om lo ci ai ta? Zi tul nei. Numei tul tawh kithuahten tel lo dia. Khat ta i neih zong tel mahmah hi veng e. Neu lingleng zong na bek khan thei mahmah la. Sia Biak Lian mah a gol ngenga hanga aw. Pai ni pai ni ngai a ci ka. Kong tun hak leng tai ken maw ci na. Tua ciang tawh khawl nin i gen nop tam lua in ah. Piancil a lian 4 a neu 1 hong tunte Pasian lettama khutma leivui le nak guh pa nawn lo in ah, mipa in ama zi Eva luppih, amah gai in ta nei. Aina, tua pen kiten cianga a piangte. Nauap cianga leivui panin hong bawlin, nak guh panin hong bawlin, tun ko le ko hong kibawlsakin a cih pen ai ve. Hih lai-a tiltel teng pen Pasian khutma hi lo loin ko le ko hong kibawlsakin hi na. Tuate pen ka gengen ve, pawlpi khan nop le thu ngen lo ding bek hi sam ken ang, pawlpi khan nop le lum baih ding. Pawlpi khang ding. Siate bang nauapna gawl uh heu kei dai. Suak pia suak suak ding mai. Tuate pen pasal suan kici. Aina, nang le keite pen pasal suan kici. Tuate Piancil a lian 3 a neu 15 a lamdang khat hong om in ah, numei suan in na lutang suzan ding hi cih numei suan khat na om in ah, tua numei suan pen lupkhop ciangah a piang hi lo in ah, Mary gil sung panah a piang Topa Jesu pen numei suan kici hi. Mawhna themkhat zong a nei lo i Topa Jesu hi. Amen. Tua pasal suante leitung hong khangto in Piancil a lian 6 hong tun takteh mihing a bawlkhial kisa hi. Ci sia na ve. Pasian nang hong bawlkhak pen kisik piak kisik ngeu ai ve. Hih bang mahmah diksak. Sesa lai dang mahmah ci ai ve. Tua pen Topa Jesu hunte Johan a lian 8:44 hong tun takteh note pen na pa uh dawi hi ci ei. Mawh nei hi lo. Dawi. TV khawngah sikha ka khawng dawi ka khawng lahlah kul lo. Ei teng kian le hang dawi ka. Um lo maw? Johan 6:71 bangah 12 kongte lakah khat dawi na suak uh hi ci ve. Tua pen Topa Jesu in ah a mi a sandah tawh a tamzaw thukimna tua tawh a teel hi. Ei tuiphum dan ah aman democracy zang lo. Aina, ama deih ciatciat ah a teel 12. Mawk teel lo, sun 40 le zan 40 an tang phot. Tuate a teel. Tuate lakah khat dawi ci lai ve. Ei saibawt hong kisuang ziau a pawlpi sung lutte dawi a lomtang piam lo dia. Upaten an tang ip khat hong tun phei. Bethel. Lai mawk le ei pawl pen. A gaihte pawl dang khat a pai leuleu, an tang ip khat. Tua hi. Tua hi-in ah, tua teng khempeuh pen bang panin om hiam cih leh, Johan 1:12 a tunte, tua bang hi ta se leh, ci sin maw le guai. Ama min umin, amah a sang mite, Pasian ta suah theih nading thu a pia hi. Halleluiah. Jesu na upna hangin ta hihna za hong pia hi. Topan minthanna tang ta hen. Amen. Khut lamto vawle. Jesu ka up manin Pasian ta ka hi hi. Thum vei. Jesu ka up manin Pasian ta ka hi hi. Jesu ka up manin Pasian ta ka hi lai. Jesu ka up manin Pasian ta. Khut benin Topa pahtawi zo. Amen. Tua khawng i zakzaksa hi na cih leh na kipuahphat mahmah kul. Ka pianthak khit zawh sawt lo ta in lungdam zo nawn keng cih pen piangthak lo cihna. Piangthak taktakte kum tam tektek, Pasian tung lungdam tektek. Halleluiah. Pasian tate mawhna a lian pen bang mawhna hiam cih leh, leitunga piangthak nai lote i septe, nasepte mawhna hi loin, na pianthak khit, piangthak khit napi a na lungdam ding zah na lungdam nawn loh pen ahi ve mawhna. Topa tung a lungdam den dingte hi hi. Halleluiah. Tua pen Jesu i up manin ta hihna za hong pia hi. Khat bang ka thangah na lai hong tom gen leng, Late nambat 2 tang 7na hi ve. Tuni-in ka tapa na hi a, nangma pa ka suak hi. A Pasian ngiat in ka ta hi cin, na pa ka hi aw ci-a hong kimeihsiat ngiat zen ahi ve. Halleluiah. Amen. Hih sak khawngah milian simbuanzi khat in hong hopih zen leh, kuan hong mu hiam ci-a, khau la ga ga dia ci. Na van na sia na din thak a ma. Ci pha mahmah ding. Kumpite kumpi, Topate Topa Jesu. Jesu munah ta hihna za hong pia i Pasian hi. Amen. Lungdamna thu i cih tua hi mawk lo hi guai. Amen. Tua pen ei lungdam lawmlawm khol kei ven. Hebru a lian 1 a neu 5 in i lungdam nading hong lak ahi ve. Pasian in vantungmi khat peuhpeuh kiang nangawnah ka ta na hi a, na pa ka suak hi, ci lo hi ci. I telna. Dena pen mihing vantungmi ahi lo, hih tengah nang le kei a tu phingpheng mihing mawhneite kiangah ka ta hi cin, na pa ka hi aw, hong ci Pasian. Tua lai-ah Pasian in vantungmite kiangah ka ta hi cin, na pa hing, ci lo hi, ci ahih teh vantungmite ngah loh hamphatna a ngahna hi hi. Halleluiah. Amen. Tua hi ciangah vantungmite sanga a lianzaw ta hihna za a ngah hi hi. Na ngai o. Vantungmite peuhmah mawhna a neih leh Pasian in kisikkhuan hong lo. Tu lo. Hong lo. Ni tawm ni thukhenna ngakin sikkol bulin khuamial sungah koih hi. Nang le kei, mawhnei nang le keite kisik kik thei ding nisim hehpihna maipha hong ngat den i Topa hi. Amen. Tuate vantungmite in gupna thugen khuan ngah lo. Bang hang? Amau sisan tawh kitan lo. Gupna thugente huh theih nading a nung pan forward theih nading tha bel vantungmite in hong pia thei. Ahi hang a gupna thugen khuan a kam pan Pasian in phal lo. Mihing le mihing kigen dinga pianthak ding pen Pasian phalna hi ve. Halleluiah. A thumna ah vantung gam i tun teh Halleluiah chorus pi kisa ding. Kei zang sibuai ka sim, TBS sibuai pi ka sim lai-a Gosingte in langsan mangngilh ka sawt mahmah ta. Ka neu lai phial hi na. Halleluiah la sak ciangin vanmite in zong sa ding a, ci ve tua pen. Tang khatna khat hong pai leuleu. Sisan la ka sak ciangin vanmite in sa thei lo ding, tua ahih man sisan tawh leisa ka hih hong kilang ding hi, ci a. Gupkhiatna thuthukpi khat langsak hi a ve. Halleluiah. Vantung gam tun teh Halleluiah tawh la kisa ding. Sisan phatna la kisak teh vantung pian sak khuan ngah lo. Bang hang? Amau sisan tawh kitan lo. Hamphatna lianpi a ngah hi hi. Amen. Hong gen lai ning. Kolosse lian 1, 21, 22. Note lungsim gitloh gamtat khialhnate hangin Pasian tawh kigamla in Pasian i gal na hi uh hi, ci zen a ve. Mawh nei bek hi lo, a gal na hi uh hi. Tua gal na hihna pen Eden huan mawhna ci lo, na lungsim uh tawh, na gamtat uh tawh, na kampauna uh tawh, na khialhnate uh na Pasian i gal na hi uh hi ci tua pen Esai 22 a bi sai mana, ahi zongin amah tapa a hong sihna hangin, halleluiah, hong zu le, eite a cidam, a siangtho, paubanna nei lo ama lawmin hong bawl hi. Khut beng in a kipsak ziazia le guai. Pasian in a kinai taka hong gen, ta i cih pen pa in thu nei. Tua lai-ah lawm in hong bawl hi a cih takteh lawmta a om hi cia, lawmta cih pen thu kikum thei ahi ve. I deihna kigen thei, aman zong gen thei. Aina, pa khat a om nak leh a nuai-ah thuneihna om lo. Lawm cih takteh Pasian in lawmta banga hong kithuahpih. Tua hang Abraham kiangah, Abraham pen Pasian lawm kici hi ci. Tua ciangah Sodom le Gomorrah a hal ding zong Pasian in direct a van pan a nuclear khia zenzen lo ahi. Abraham dong phot a lawmpa. Abraham zong pai, Topa, 50 om le na hal diam? Hal lo ve. Sizungzi va bawl kawikawi, nga lo. 45 om le, aina, 40 om le, 30 om le, 20 om le, 10 om le, mu lo ahih cianga kihal. Pasian in Abraham khenga na sem lo. Dong ciatciat. Bang hang? A lawma a neih ahih cianga. Halleluiah. Tua Abraham bek hi nawn loin tunin nang le kei pen Pasian lawm hong ci ahih manin nang tawh na a semkhawm nuam i Topa hi. Khut beng i Topa pahtawi ziahziah ung vai. Halleluiah. Tua pen singlamteh pana i ngah hamphatnate hi. Hong pulak lai ning ei. Johan lian 15, 13, 14 ah, lawmte tanga sihngamna sangin lawmte itna lianzaw om nawn lo hi. Ka thupiakte na zuih uh leh ka lawmte na hi uh hi. Topa Jesu in a nungzuite en phei in ah, lawmte tanga sihngamna sang itna lianzaw a dang om kei a cih takteh nungzuite pen, no pawl pen ka nasem na maw, ka cih pen gamta lel maw, phelphal kei uh ci lo vai. Lawmte aw, no tangin kei singlamteh tung ka va si ding a, tua sihna itna sang lawmte itna a lianzaw a dang om nawn lo hi a cihte Peter-te Johan-te hi nawn loin tunin hih lai-ah a tu nang le keite hi hi. Halleluiah. Tun Pasian kiangah na deih peuhpeuh siauhlu a ten thei ta, lawmta banga om ding. Pa dana i koih luat takteh kigamla. Aina, lawmta kikholhkhawm a om ding. Ka lawm hoih bel Jesu a cite hon phuak siam mahmah hi ve. Khai le, hong paisuk lai ning ei. Galatia lian 3 a neu 7 ah, Abraham suan le khak man taktak i cihte pen upna nei mite ahi hi. Israel mite i hi ding hi, i hi kei ding hi. Lawmte, leitung vai-a buai kei un ah, ei a dinga buaihuai lo. Jesu Khazih Honpa le Topa na san ni a ka nang pen Abraham suan le khakte hi ta. Halleluiah. Hey. Mangmuhna lian 5 a neu 10. Mangmuhna lian 5 a neu 9 pan 10. Hih pen hong zui sem le. Na sisan tawh nangma mi dingin na lei khin a, siampiza le kumpiza pia-in leitung na uksak hi. Halleluiah. Tun singlamteh pana na hamphatna na zang gen ta ding kai ve. Bangza teng ngah na hiam cih leh nasem hi lo, sila hi lo, aina, siampiza ngah. Nihna, kumpiza ngah. Amen. Kumpiza a cih takteh i veka Bethel pawlpi teng Naypyidaw va tu ngeingai ding hi lo. Lawmten dong kholong sa ding zong that thei lai dia. Hong kideih lo ding. Kumpiza ngah a cih takteh leitunga dawi huih lak a uk, aina, te tungah thuneihna, zawnna tung thuneihna, natna tung thuneihna. Halleluiah. Satan tungah, leitung haksatnate tungah thuneihna, vangliatna kumpiza hong pia hi ci. Amen. A nihna, siampiza na ngah uh hi ci. Siampi za cih takteh i veka nek khawmkhawm bawl phangphang dingin ah a gilkial zahzah hawm phei ding cih dan hi lo ai. I veka tui phum melmel in peu ci ding cih dan hi lo in ah. Nidanga siampite tungtawna Pasian tawh kiho khuan bek om ai ve. Mihing khat limlim Topa aw cih khuan om lo. Siampi mihing a si thei aina, siampite tungtawna Topa aw kici thei. Aia, Hebru lian 5 neu 10 ah Melkhizedek guizui-in siampi lian pen dingin Jesu a bawl hi ci. Halleluiah. Tua ahih manin eite tangin Jesu in Pa kiangah bang hong sepsa? Siampi lian pen hong sepsak a, tunin nang le keite direct-in Pasian tawh kiho thei, direct-in teci pang thei, la sa thei, Pasian phat thei ta. Tua siampi hihna za hong pia hi. Khut bengin Topa pahtawi siasia ni. Halleluiah. Amen. Tua ahih manin Paul in bang ci? Lungdamna thu ka genna ah siampi bangin na ka sem hi ci. Siampi hing ci lo, siampi bangin na ka sem hi ci. Tua hanga ei Khristian sung hoih ci diam, ei tuiphum sung hoih ci diam ah ordination kipia. Siampi za ngah hi loin siampi hih theihna, siampi na sep theihna za ordain. Aina, siampi za ngah hi lo, siampi na sep theih nading ordain a kipia. Ei a kipia lo ten ngah sem thei lo. Tua ciangah hiah i siate, siapaute in siampi hih theihna za ngah in siampi lian pen Jesu. Amen. Aia, i siate pen siampi na sep theihna ordain kipia. Tua pen MC cihna, MC cih pen minister, minister hihna. Kawl lai pana lak ciangah pen a muro song kicihna. A taktak minister i cih pen MP Pau Lun te, Wanzi. A yang tu laitak Khalkha tu U Thang Pu te khawng bang pen Wanzi Cho hi leuleu. A yang ei Kawl lai lak ciangah a muro song kici. Hih lai-ah nekkhawm hong pia, nau hong ap, tui hong phum, Pasian tawh i kizop nadinga mipite mai-ah i siate na, na a sep theihna dingin ordain sep theihna, siampi hih, siampi na sep theihna za kipia hi. Siampi taktak pen Topa Jesu ahi hi. Halleluiah. Topan hong telsiamsak ta hen. Amen. Tua ahih manin tunin i za taktak pen leitung vai le kha vai na khen theih ding kisam. Kha vai-ah siampi za, kumpi za, dawimangpa tung thuneihna, natna tung thuneihna, gualzawhna, zawnna tungah hauh theihna, dam theihna, thuneihna, vangliatna na sungah Topan hong pia hi. Halleluiah. Khut beng hi, Topa pahtawi ziahziah va leng guai. Halleluiah. Tua bek hi lo, Peter masa lian 2 a neu 9, note pen Pasian a hong teelkhiat minam, kumpi siampi pawl a siangtho minam, Pasian mite na hi uh a, khuamial sung pan a lamdang mahmah, ama khuavak sungah a hong samkhia pa nasepna a lamdangte a genkhia dingin Pasian hong teel minam na hi uh hi. Tua hong teelkhiatna siampi, bang siampi ci ai ta? Khuamial sung pan khuavak ah gum ngah nai lo khat in gupna ngah nang, piangthak nai lo khat a pianthak nading sep theihna siampi za, lungdamna gospel gen theihna nang zong tua za hong kipia hi. Halleluiah. Amen. Khai le tun tua pen siampi, kumpi za, ta hihna za, ama lawm hong ci, Pasian ta hihna za, thuneihna vangliatna siampi za hong ngah hi, hong ngahsak hi. Tua pen singlamteh bang hileh Pasian le mihing a tunglam kizopna hi a, tua lam bel Pasian hehpihna tawh a gualzo tanu tapate i hi khin ta hi. I Topan minthanna tang ta hen. Amen. Tun ka gen nop, singlamteh hehpihna nuai-ah Tua lut kik nawn lo ih cianga piangthak teng kithutuak lo. Antang thungente mah kituak lo. Sia le sia mah kigen tangtang, hanciam tangtang. Ahi lai-ate mah, a speaker le a speaker mah kigen tangtang. Online khawng mah tua mahmah at tangtang, sel sawn zawzen tha ngah ke. Na gen khat a gensiat mana, online pana a gensiat mana na lungdam pen a gensiapa pakta hi loin a gensiatpa na pahtak man hi in, a gensiapa, a gensiatpa munah koih dingin hi lecin kifisa tuan lo na hi ve. Thang Khan Thawn a gensiapa tungah na lungdam pak hang, a gensiapa Thang Khan Thawn munah fisa tuan lo na hi ve. Aina, Lai Siangtho tang nih zong lot ngah lo bang ci dih. Ni khat zong gospel pai ngei lo, ei kum 20 paite pen hong hilh mangma uh e. I nuihsa kei ai. Tua ahih manin Paul uh singlamteh hehpihna nuai-ah bangci lut ai ta guai. Kei pen sila hi lo hi. Mi khut nuai-a nasem hi lo hi. Sal hi lo hi. Pasian ta ka hi hi. Siampiza, kumpiza a ngah ka hi hi. Ahi hang mi a tam thei thei tawh ka kipawl theihna dingin, Jesu khephungah mi tampi tak ka tut theihna dingin ka siampiza tawh, ka kumpiza tawh tun zo keng ci. Ka za tawh tun zo keng ci. Jesu sawng khan hau zo, tua tawh ka tun zo kei hi ci. Bang tawh tun zo? Sila hi lo napi-in sila bangin ka om hi. Tua hi ei guai i kisap Zomi sungah. Bethel sungah hi lo, Zomi sungah. Amen. I veka bang hang kituak lo, i za tawh tai ngeingai. Nang cina damsak deuh, kei zong damsak thei. Nang worship hi thei maw, kei zong hi thei e. Nang thu gen thei maw, kei zong gen thei lel bek e. I veka om cingteng, i za tawh tu cingteng ca kikihta om lo. Ngam a ngap, one by one hi pa lian. A tawpna takte kha boxing hong pai ta. Nang khamangthang bangzah man hi a ci, 50 khawng e, hei, a 500 hi ven cian a. Lawmten ki-apna ka sap leh mi 40 khawng hong ki-ap. Ki-ap thu ka gengen kawmkawmah ka sap loh mi hong zi deng ziahziah. Peuh ci mawngmawng. Tua bangah ei i za tawh om ngeingai e. Tua ding phangphang hi lo. Sila hi keng. Khutnuai bel hi keng. Ahi hang tua ka siampiza, ka kumpiza tawh, aina, ka gualzawhna bekbek tawh Jesu khephungah kuamah tun zo keng, mi in hong ne zo kei. Sila bangin ka kibawl hi a cih kheukheu teh Jesu khephungah mi tampi tak tun ta hi. Bethelte tua dingah Topan hong deih hi. Hei! Hei! Tapa taimang thungetna kidawng vet lo. Pa aw, khatna, Pasian tung, nihna, nang tung ka khial hi. Ka deih mahmah nihna, na nasem khat bangin hong bawl lel in. Sila in hong bawl in. Sila in hong bawl in, kei sila bangin hong bawl in. Ta bel hi mah in. Aina, aia, sila bangin hong bawl in. Taza cih pen teel ngam keng. Nasemte an nek mah a sa vivit zong ci ngam keng. A khamval a om le a om kei le hong phamawh kei. Behlap bong le. Zitanbu tawh a kidawn bang zong phamawh lo hi. Cihte pawl dana, nasem sila bang khatin hong bawl lel in a cih le a pan sila koih lo. Taza mah koih lel lai ve. Amen. Halleluiah. Tua ahih manin singlamteh tunglamah i gualzawhna tawh paitek pian i cianga a pheilam i kizopna, mi le mi i kizopna, aina, nasem bangin hong bawl lel in a cih munah lut nawn lo i cianga guai kilemna om zo lo, haksa kei ai tam cia. Thu ka nget le tua ngah hi ngei. Um vo. Halleluiah. Teci pante zong Paul un teci panna pen ei a tawh kibang lo. Ei a bel Mawtaw ka nei ta hi peuh ci kai ve. Man lo Thang Khan Thawn a zong. Aina, inn ka nei ta hi. Vanleng tungah hun nuam khat. I sa nek teng lawn khia den kei. A ne ngei lo teng hi zaw ai ve. A ne ne ten lawt tak sa lo ai. Kei bang lawn ngei lo en ne ne le li ve. I sa nek nek na bang i ha na zaw zen hi ve. A yang Paul un bang ci teci pan ai ta. Judah mite mai-ah 39 vei, nga vei hong kisa ta. Rom mite mai-ah 39 vei, thum vei hong kisa ta. Tembaw tawh tuipi tungah huihpi tuakin sun khat le zan khat a lamna nih vei ka tuak a, suang tawh khat vei hong kideng hi. Halleluiah ci ai ve. Mawtaw ka nei ta hi ci lo ai. Hehpihna nuai a lutpa tua ai ve. Tua hanga tu dong a sih khit hang amah gospel paipai lai ai ve. Amen. A tangthu kigen ai ve. Kigen ai cianga Paul cih khawng kidei ai ve. Adam Pau cih khawng om ngei lo ai ve. Judah siaka Zo Mung cih bang om ngei lo ai ve. Adam Cing, Eva Cing cih khawng. Numeite zong a dangdang teng deih napi uh cin, Mary khawng, Esther khawng deih napi uh cin. Pasal nga na nei zo hi cih nu min kikan nuam mahmah lo. En la a lom a tanga nei ke. Tua hi cianga Sawltak Paul inah hong pianthak phet a, hih pa pen zu ne an ne pheivak a, ei banga apkai kei a piangthak hi zenzen lo hi. A pianthak ma gamtat pha a kici khempeuh a zawh sitset. Zute zate khainite niam lua, an nangawn a tang. I ciak uh a nek khit a pai hi lo, a sit tawh tang. Ei bel 12 sat khin peuh le kipei pak. Baih zenzen lo ai. A man bang ci, a pianthak phet a, Kha Siangtho a tan phet a, a pau pen midik pen ka hi ta hi, halleluiah ci lo. Leitunga mawhneite lakah kei a khatna. Tua pen singlamteh hehpihna nuai a lut pai ve. Amen. Sawltakte tawh nang semkhawm amah bang teci pang ai ve. Jesu in Topa hi, sihna pan thokik hi a cih leh mi piangthak ci lo, kitai ziahziah. Comment nga lo. Bang hang a man, mi man man ai, Khristiante man ai cia, lawmte in a piangthak sa lo, a man ding sa ai cia. Crusade a bawl leh mi ngah hi lo, tai. Barnabas in meihsiat. Barnabas pen amah damiah pana piangthak ai cia, picing ai ve. Tua ai ciangah a man meihsiat in i lawmpa pen eite tawh nasem khawm hi, Jesu sihna pan thokik cih teci a pang hi, ci ai ve. Sawltakte tawh na a sepna lakah lawhcing hi. A dangdangten pen cina khawng a lawn cianga a dam hi. Paul uh a pen lamdang ai ve. A lim nangawn a mi dam mawk ai ve. A pai man lohnate a kawnggah khak inah a dah a mainul khawng khak ai ve. Nanga khak leng sawp kik kei am ni ve. Natna dam lo dih hong law dih lai ve. Tua zahta vangliatna sawltak teng lakah a sitai pen vangliatna a nei sawltak Paul in bang ci? Nungzui ko sipika teng khempeuh lakah kei a neu penpen hi. Ci lel in la kesuk dadak khol lo ai. Tunin a lawhcing pen hi cih lam a man na teel lo hi. Tua pen singlamteh hehpihna nuai-ah a na lut maninah Jesu khephungah mi tampi tak hong tuna, tu nangawnin ei zong hong tun lai hi. I Topan minthanna tang ta hen. A thumna ah vangliatna nei Pasian mi siangthote tawh hong omkhop takte Pasian mi siangtho khempeuh lakah ngeina bangah a suak lo naungek tawh ka kibang hi ci. A khiatna bai tam maw? Kha 6 khawng, kha 4 khawng a suak tolh, a tolh maw, nausia. Tuate bang hi lel ing ci a. A yang a cih banga piang tuan lo len amah hehpihna nuai-ah a na lutna hang na hi hi. Tua tawh mi tampi tak Jesu khephung na tun hi. Tuni-in Zomite sungah, amen, bang hangah kilemna om lo, i kipawlnate ah bang hangah thugen peuhpeuh a lehlamah kilala kei a, negative vive gen i hiam cih mawk leh, Pasian tawh i kizopna bel hat tek hai, Topa na hopih ci tek, Topa hopih tek hi kei. A yanga kilem lo, a hang bang a tunglam bek paina, hehpihna nuai-ah sila bangin kawm hi cih nuai-ah lut nawn lo kha ahih manin, a lut kim ciat dingin Bethel pawlpite Topan ei sathau hong nilh hi. Khut beng hi, Topa pahtawi siasia ni. Halleluiah. Amen. Kipumkhat ding kigengen. Ei mi ei tawh kipumkhat ding bek ki-ut in, ei mi tawh kipumkhat nuam lo mawk hi. A tuai ve piatana. Fellowship ci kei in, mi ei kiang hong ki-fellowship le ki-ut in, ei mi tawh ut lo mawk hi. Mawhna maisak ding ci pong mawk in, ei ang kimaisak le nuam in, en ei a, en bel maisak e. A khat veina hi na, maisak in. A nih veina hi, maisak in. Nung kha a zong thum vei maisak in. A yang ciamteh nawn keng. Mawhna maisak hi loin mawhna khol. Sia ve, Sia Tha Mung in a, Sia Tha Mung genna ka za kai ve. Ei a bel mawhna maisak hi lo. A khat veina, a nih veina, a thum veina mai cianga mawhna maisak hi lo, mawhna khol. Lai Siangtho sungah Kha Siangtho kibuakna Thuciam Thakah Sawltakah li vei om. Zomite laka tuhun laitak nunglama ka gen dena ka gen mah bangin nunglam hua hun masa, i mi masa i siate masa lai-a kha kibua bel, ki-itna kha, mawhna kimaisakna kha, molete kikawi, tate le pate kikawi, siate tawh mawhna kimaisak i veka hehpihna nuai-ah kiom in. A yang tu laitaka kha kibua pen Sawltak Lai Siangtho sunga kha kibuate ai diam cia ngaihsun kai ve. A kibua cilcil Sawltak a lian 2. A kibua nihna Sawltak a lian 8. A kibua thumna Sawltak a lian 10. A kibua lina Sawltak 19. Hong gen ning. Sawltak a lian 2 Pentecost ni Kha Siangtho hong kibua. Pau lamdang a pau hi, tua bel pau tek hang. Phamawh kei. Ngah hang. A yang, a lian 2 a neu 46, 47 a bang ci. Khat le khat thupha kideihsak uh a. Halleluiah. Hey, mite in amau neisate kei a tuam ci loin lungdamna tawh a nekhawm uh hi. Pentecost ni-a kha kibua pen khat le khat kihaza uh a ci lo, thupha kideihsak uh a. Tu laitaka kha kibua pen tawh kibang lo le kilawm ahi. Khat le khat comment kipian kitawngtawng uh a ci lo. Khat le khat kikapkap uh a ci lo. Khat le khat thupha kideihsak uh a. Halleluiah. Nisimin hotkhiatna ngah kibehlap hi ci. Pawlpi khangto i cih pen a ngaihdan na siam ila, sound system khawng hi nai lo. Pawlpi khangto i cih pen a dangdangte zong hi manteh, biakinn zong hi nai lo. Pawlpi khangto pen nisimin gupngah mi kibehlap ding. Amen. Tua bang phangphanga gupna thu mah i biakinn ah kigen phangphang ding. Kikapkap lo ding. Tua ahih cianga hiah Sawltak sunga kha kibua, Sawltak a lian 2 sungah bang kha, khat le khat thupha kideihsakna kha, hotkhiatna ngahna kha. Sawltak a lian 8 ah a neu 14 khawng pan en lecin, Philip a galtaina Samaria khua gal va tai. Lungdamna thu a gen leh siampi Simon nangawn piangthak. Follow up dinga Peter le Johan va pai. Amaute lutungah khut a ngak khit ciangin Kha Siangtho hong ngah uh hi, ci ai ve. Halleluiah. Amen. Tua lai-ah Kha Siangtho ngahna kha hong kibua, Sawltak a lian 8 ah. Tun Sawltak a lian 10 ah Kornelia inn ah kha hong kibua leuleu. Tua lai-ah bang ci, Peter in gupna thu a gen phangphang kei leh thugen sungah Kha Siangtho hong kibua. Hong kibuak takteh Kornelia galkap upa, amah biuha khawng hi deh ve. Tun bang leh sakhan mu khawng, galkap mang khat ai ve. Peter zong nga beng thengtheng khat ai ve. Thungip khat tawh, cianset khat tawh leng thengtheng hi in hua. Phongseih kim khawngah leng phengpheng hi na. Ci mai ve, en ve om hi ve. Galkap mang khat pen Peter zu mai-ah khukdin kei. Bang hang? Kha kibua. Galkap mang khat a khukdinsak zo pen Pasian kha. Amen. Amah sangah a neu zaw mahmah thingtheng pa, zitan bu khawng a tawm thengtheng pa mai-ah a khukdin, galkap mang khat a khukdinsak zo pen Pasian kha ai ve. Tu laitak tua kha kibua lo. Kibua nawn lo. Pentecost i Kha Siangtho in i pawlpi hong veh kik ta hen. Khutbetna tawh muak ziahziah ni le guai. Halleluiah. Pentecost i Kha Siangtho, Sawltak a lian 8 sungah Kha Siangtho Samaria khua kibua. Kornelia inn ah a kibua, kiniamkhiatna, aina, milian mahmah hi taleng khukdin ngam ekna kha Zomite sungah hong kibua ta hen. Amen. Khat le khat kihazatnate, khat le khat kiko ekeknate om nawn loin, singlamteh hehpihna nuai-ah lut khiankhianin, i za tawh tu lo zaw-in, hehpihna nuai-ah a kibua. Galkap mang khat a khukdinsak zo kha a kisam Zomite sungah. Amen. Amen. Tedim ah tun hong nusia khen tenah Siavuan Hang Khan Thang, MBBS, Wesley zong sem man, Tedim ah bel zato pia sizung mupi. Ko khuate ko kinai inah Pi Man Tom a nu peh Pi Man ko pi cinah ka pa a inn uah ka neu lai-a lettama sem den ai cia amau inn sung thu tel mahmah kai ve. A innte uh pen ka pa lam ai ve, ka pa lettama hinah a nasem a om cin i maw. Tua tawh ka pa in hong vak hin ka neu lai vua. Mi siavuanpi zato bang a pai cianga lukhu khangkhu niksan tente a mai-ah a kipal kei uh ci kei hinah sawmsawm in zui kei in a nuai-a siavuan nonote khawng zong a cialing kei pen amah a pai, amah kawk peuhpeuh, amah at peuhpeuh a kipai kei pen a lawmten an sai khawng an ne ziau le la khang khawng an sai khawng vaikhak ziau. A khe tawh ciahsuk vanvan in golta buang inah cycle zong tuang lo, tuang zo lo ding, lei zo lo ding, mawtaw zong lei zo ding. A khe tawh ciahsuk. Pi Man Tom a nu i besan le an kamtang tuate zong gola ti hi tantak kikuai tan, wakan huana kihuan. Tua ne dapdap inah ka nu mehbawl mah limsa ing cin zato a a za keng loin a nu kiangah a omteh ta tawh tuai ve. Amen. Kei siavuan kai aw, nu na hi hang hoih tak ni meh khawng ha ci lo inah zato a a za keng lo ai. U Thang Pu, tu laitak minister. Ya. Zangkong ah Mingla Dung. Tua lai bel galkap vive ve. Ken hun zang zel ka Pu Khen Thang pen amau pastor ahi cianga ka Pu Khen Thang, a pastor pa uh i pa le kei nu a ki-unau hin. Kei bang hun hong pia pian nong zen ai ve. Ka pu note bang heh kei, ko kum 10 ko mu khat vei zong a huam thunget a sumpi ap zong ngah kha lo hong ci kei na. Hun zang zel ina. Ken bel Hakat pawlpi ci lo na, galkap pawlpi ka ci hi na. MZBC, Mingla Dung, Zomi Tuiphum pawlpite hi. A niam pen a za khan bu, tua lo kalmel bu bawk vive a kitucip tep. Tua lai-a thugen pen Naaman galkap bupa phakna a damna ka gen le hun man teng kilen lo ai. Ka pu Khen Thang in ciah ciangah love gift hong kipia na hong ci, hong kipia kei ci, phamawh kei, inn pan kei man hong pia lel ning hong ci. Hong heh ne mai. Tua lai-ah U Thang Phu pen amah tua Wanzi Cho ahih ma hi, Colonel hi. Zato lamah zong amah tama raw ai, a lian mahmah. Ahi hang biakinn hong paiteh tua tawh tu lo. I di bang kosak kei ai. Ci cin, ci ci kei. Ci kei inah tua ta tut kei ai. Khuam panga belh kei ci dah ko kan. Khut lam le zong amau lam ngei lo ai ci a hi ci kei zum kei ai. Kinak niamkhiat lua. A zato a, a galkap sunga a bute hong keng loin mi mawkmawk hihna tawh hong tua ai ve. Tuni-in singlamteh tunglam hamphatna, ta hihna zah, siampi, damzo hauzo tawh i diantek mawk le bel singlamteh tunglam in bel man napi-in leitunga i kipawlnate ah guai haksa ding ahih manin. Halleluiah. Topa Jesu hun lai zong ei teng lakah kua lian pen ding cih na om mawk ai ve. Lawmten panmun na hawm kei mawk. Bang hang, nungzuite zong Jesu a zuih cil na om man lo. Pasian tapa dingah a zui uh hi nai lo inah, honpa ding a zui lo inah, leitung kumpi ding a sa uh ai ve. Topa Jesu pen a sih ding gen a ve. Tuucingpa kisat lum ding hi a cih leh Peter cu nak heh lua. Mi lakah bel tai ngam lo. Phaitam a sam ci a ve. Pia diu. Cin sam inah. Huansak a. Tua ban sih ding vai peuhmah ka zak nang gen kha nawn kei o. Israel kumpi gam phut ding nong ci ve le. Nang tung tua bang piang kei hen. Si kei o. Ci ai ve. A it lua e. Topa Jesu in ka sih ding hong phal lo, kha mi ngel ci ei ci lo ai. Tua na ngaihsutna Pasian a hi lo hi, Satan aw, ci zia. Amah kumpi dinga lamen e. Jesu kumpi hi ding. Ei a nuai-a MP khawng ding pawlkhatte Khalkha na tu ding pawlkhatte Naypyidaw ci amau Cian Khai Zi, Cian Ma Zi, NLD i cih dan amau zong party mah na na nei ai ve. Pawlkhat bang lungkim lo ciangah CDM lut hi ci ai. Behlapna lian nga. A tua leh kumpi dingah zong, kumpi dingin thatang hat thu tawh a koih sawm lam uh a theih ciangin bawng khat a go hi ci lo. Jesu a gelkhia hi ci. Kei leitung kumpi ding hi lo. Zebedee bang hai mawkin kum Jesu kiang va pai, Topa Jesu kiang va pai inah, ka tapa Johan le James, khat na ziat lam, khat na vei lam, na tak lamah tusak in, kumpi tawh na tutte ci maw? Leitung kumpi ding sak kei maw? Zong kumpi ding hi le zong mekuang lui le deihna khat om mah deuh na ci uh na. Khomun nga le ngasa themkhat mipi 5000 gai lo ci ve. Ei i pawlpi ah antangpi nih khawng koih, Jesu samziau datsi thun lapgip tawm pia. Thu ngensak a ipin papau hawmsak ziahziah. Hi mah lo maw? Lenggah suan kul lo, a zawlsat zong baih lo, kum 6 lo a zong gah lo. Phongse a paipih suk, Bethel pawlpi bup i vekin daina tawh tuak suk, pongvua tawh pam, Jesu lenggah zu suaksak, Tahan ah tuanto. Thuk laiten thawlkhat 5000 piak le en canga pai mengmeng ding, pam mengmeng. Zato kul lo, pala kul lo, uisili kul lo, cina amnak le Topa Jesu sam damsak, han nangawn kul lo, a sisa peuhpeuh thosak mengmeng, han kuang zong haksa. Jesu kumpi a mekuang lui le nak khiat pha mahmah ding. Nang sappiang tum, sappiang san tum lang khawng khat ta zong metang khat khe langlang sa nge. Hei! Hei! Tua hi ciangah nungzuite zong pen Jesu kumpi dingah lamen ngiatin a zuihna uh pen ei teng lakah kua lian pen ding cih ngaihsutna hong piangkhia. Tu laitak Zogam huih nunna pen kua i lian pen a, kua i lawhcing pen a, kua model thak nei pen a, sermon khawng zong a si taitai khawng zon kul lo. Lamte a thulu bang sai sang koi lai-ah om na hiam? Hong genin bangmah pi hi lo ai. Ko Mung bang khatvei hun hong zang ding, bang gen tam maw ci. Khomun le ngasa pai pel 12 dim a val hi, i thulu ding pai pel. Hong gen gen in pai pel thu hong gen loin Zekhe thu hong gen. Suanglaipi bang hong lan hong ai ve. Hih teng Zekhete inn, hih teng zong Zekhete inn ci mawk ai ve. Zekhete inn nih pha kei ai. Oh my God. Kaikhiat theih lo cia ngai kei pong a mai ve. Tua cia tu laitak pen guai, a minthang kidem hun hi nawn lo. Amen. Singlamteh hehpihna nuai-ah a kiniamkhiat zozo teng sang ding hi. Halleluiah. Amen. Thang Khan Thawn a khuh thengtheng khat ngen nungah zong khuanawla a teng. Laitan tan 5 kum 5 ka sim le gong thu a kia. Ka mel a hei anga lai a pil lo. Tua pa pen bang hanga kisam kawikawi mawk hiam nong cih khak zenzen uh leh, Topa, kei pilna nei lo pa, kei a kicing lo pa, ka gen ding zong ka theih kei lopi Topa, ka cihte Topa in hong ompih ahi ve. Tun zong kal khat thugen ding ci tai ve. Secretary punte na gen mawk ai ve. Kal khat ka gen ding thei lo kai ve. Ai hong pai lete hong om om lel ding ai ve. Hong piangpiang ding ai ve. Halleluiah. Tua ahih manin Pentecost ni-ah a kibuak khate, Sawltak a lian 2-ah khat le khat thupha kideihsak. Sawltak a lian 8-ah Kha Siangtho ngah. Sawltak a lian 10-ah galkap mang khat khukdinsak zo Kha Siangtho kiniamkhiatna kha. Sawltak a lian 19-ah Paul in Efesa khua va pai in gupna thu va gen in Kha Siangtho tung. Ute naute, tu laitakah a kibua Zomite lakah kha pen Kha Siangtho hi kei hong ci kei ning. Comment a gina lo khat hong pai kha leh, bang kha hiam thei keng, ute naute. Pentecost ni kha taktak mah hiam, tua lo a kibua kha dang pai nawn lo hi. Amen. Pentecost ni a kibua kha tu dong kilakik nai nawn ta, tua kha in ah i Zogam hong veh kik ta hen. Bethel pawlpi bup in ah tua Kha Siangtho muak ziahziah ni le Zomi bup tangin ah, halleluiah. Tua hi ciangah ei mahmah i hoihna kisa kha pahpah in ah, i hoihna tawh hong kila ding sa pahpah e. Lawmte bangin i siangtho ding hoih mah. Siangtho in. Sianthona hong lim gen lo liang huai cianga, Hebru 12:14 ah, nuntakna siangtho lo tawh kuaman Pasian mu lo ding ahi man nuntakna siangtho na nungta un. Ci ahih cianga mi siangtho laktohna hi, mi nin laktohna hi lo hi. Tua ahih manin a siangtho lote teep le muam khai ni, a siangtho lo khempeuh hong kila lo ding hi. Hong cih takte, teep le muam khai ni bek hi loin i lungsim zong siang veva khol lo ahi. I lungsim i kitheih loh mana pawlpi khat a om thei hi na. Kithei leng i vek a i kilai mel zong a kithei lo hi na. Hun man ma kibawh gawp di vek. Nang sianna tawh kila lo ding a, Jesu sianna tawh kila ding hi. Amen. Johan masa lian 1 neu 7 ah, ama tapa Jesu san in eite hong siangthosak hi, ci. Jesu i sianna tawh hong kila ding a, nang sianna tawh hong kila lo ding. Tua hi cianga tunin ei a siang tawh kila ding hi leng hoihna suak ding, hehpihna om lo. Jesu sianna tawh hong kila ding. Halleluiah. Amen. Bang tawh kibang hiam cih leh, Lansong pan Tahan ciang cycle tawh na pai leh cycle bang a na pai kibang lo. Cycle bang a na pai leh na tawh engine hual thun ding, na bil a datsi thun ding, vun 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 ci dingin, zong tang pai lo na bokbak dingin pit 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 ci dingin ah. Tahan bang a galkapte nong hawlsak leh ding seisai vial ding nai. License a cih leh na tawlak ding. Cycle bangah na pai leh vun vun na cih toh kul ding. Cycle tawh na pai leh a tungtuang ding. Amen. Aman hong pua ding. Halleluiah. Jesu banga pai ding hi loin Jesu hoihna tawh pai ding. Na khantawn Jesu sun ding lamen kei aw. Jesu gen lo i Luseite zong ban khol kha. Lawmte thuman le lai. Nungah Selong pan hong ciah. Lapgip hong kipia sun teng ka khol leh 50,000 sum vom. Kei fangah simote mawtaw phoih. Lawmte khat sian kinga kaih cianga sawt kikhawl lo ke. Kei zong a khanga online tu inah ka thungit hici koih. Tua teng tawh a sungah sum bawm om. Paita ni ei a cihte tuangto ziauin ka thungit nusia suak a sum tawh a vek a. Tai suak mawtaw tung ihmu suksuk. Tonsim tun kuante ka thungit a om lo phawk pan. Hei man ei ci lian. Salom Thangte kiangah i sum teng mang ei. I dah loh nading le i kizawh nadingin mi han thothotte ei tung Topa in hong tungsak in thu ngen ni. I ngah kik nading ngen kei unla i puak zawh nadingin. A hiang a nawngkai khat pen ka mawtaw tawh uh tua sungah om ai. Piahtana peuhmah thu ngen. Naupangte bang naupang aw hi a khat na sak e, kei hong nuamsa pha lo. A tua le mawtaw hawlpan i lawmte mawtaw sia a khawl lai om vaw, phone kong set deh cin phone a set. Hih lai-ah a thungip om mai, a sum zong om mai e. Hong puak nung ei lunghimawh kei vaw ci pong maw. Hong puak vingveng. Ei khawng len thei mahmah kha nge ci dih ve. Halleluiah i ci mahmah thei kha nge peuh ci mah deh. Ai ka leh Topa thupha. Pasian zia hi peuh ci mahmah. Lungdam kohna 5000 pia ning ka cih kei leh un mahmah lo. Gik kei kong puak hi lel a ngeina hi. Zanlam zong Tonsim khua tawh khat muina online pan ka ten le hong kilak kikin ka piak ngeina hi. Ci lel amah thupha bawl dana zong kituat lo. A ngeina dana kituat lel. Nang hi le tin teci pang ngel ni le ci. A sum ka pia kik hi halleluiah. Ci ning nai. Numeite nik a ten pen a ngeina dinga a tuat dan vua. Thupha bawl dana kituat lo le lamau a pianpih uh ahi. Cina khawng zong a puak uh tete hih teng pan pi lawta ciang kipua ding le Mizote kituh phei kei uh ahi. Inn a tun takte zong bangmah teci pang lo. Ei hi leng bel ken bel a Zo suan ciang va pua sa meng e. Kisial i hihna a kisialte. I phone mangsak le zong amau kiangah lem zaw deuh Tahan kim khawng Lusei vengah. Mek kik leng heta ama rawm hong ciang sin kha ngei kai. Ei mi lakah mangsak leng set pei ci liang. Elijah zong ut nawn lo. Tua hi cianga Jesu sut ding bel gamla sai. Vivi a zen. Tua hi cianga Jesu sut lam bel ken hong hanthawn khol kei inah Jesu hoihna tawh nang hong kisang ahi ve. Nang gamtat pha peuhmah Pasian in thu a sim lo. Hebru a lian 10 a neu 10 ah Pasian deihna bangin Jesu Khazih gamta a, halleluiah. Tua Jesu Khazih a gamta zopa na upna hangin na khantawnin gamtat pha in Topa nang hong sang hi. Tua pen hehpihna kici khutbetna Topa pen ziahziah ni guai. Halleluiah, halleluiah. I Topa in minthanna tang ta hen. Amen. Tua ahih maninah tuninah Pasian hehpihna nuai-ah singlamteh phungah lut ding. Zomite lakah a kibua kha pen Pentecost ni kha mah hong hih kik ding ut hang. Kihazatna kha peuh bua nawn loin khat le khat kiko bakbaknate kibua nawn kei henla. Aina kimaisakna, kitelsiamna thu zong i gentek ahi lo khat leng khia zauh thei ahi ve. Tam gen lua i cianga ihmut loh sung kipau hi mawk ahi cianga numeite bang ihmu khen leh mumang pau lai hi. Ai ang i pau khial khawng a om leh a deihna tua bang dan hi cia kilaksak ding hi le lai. Halleluiah. Tuate pen singlamteh khephung nuai-ah a lutte. Tua ahih manin David in ah, Topa aw, hih ciang ka tun nadingin kua hi lel ka hi hiam? Ka innkuante zong thu a ngenngen hi ci lo, bang hi lel ahi hiam? Tua pen hehpihna nuai-a a na lutna hang ahi ve. Ei hi leng, kua hi lel ka hiam ci lo ding, kua hi lel na hiam ci ding hi ciang. Na ngaihsun aw, tua pen David maw, kua hi lel ka hiam ci pen maw, tuu a cin lai, lopalak khawnga sailungtang a hual lai, a zawn lai-a a pau hi lo. Hi lo. A zawn lai khawnga, tuu a cin lai khawnga, hua khawnga, gawtuai khawnga, zawn lai khawnga a pau hi le bel kituak ahi ve, kua hi lel lo mah ahi ve. Aia, lawmpa kumpi hi khin. A mai-ah galkap a Abishaite, Joabte khawng om phingpheng. Gam tampi lak khin, tom ngiat hi, hau khin, kumpi, kumpipa maw, hausapa hi lo, kumpipa, senggawng hi lo, kumpipa, zaengmu khawng hi lo. Kumpi tokhom tunga a tut khit cianga a pau ahi ve. Kua hi lel ka hiam cia a pausak zo pen hehpihna nuai Pasian hehpihna hang bek hi a ci ahi ve. Halleluiah. I Topan minthanna tang ta hen. Amen. Lungdam hang guai, hong gen to leng paipai lai-in cinah tuni-in Pasian hehpihna nuai-ah a omte i hi hi. Online pana a za teng khempeuh in zong a tentan hi lo a sermon ahih ciangin ah a ngaihdan siam kisiamsak in ah comment-te hoihtak kipia in ah, sanna a kituah kei a deih lohna om le zong, a dang pan kici loin i messenger na gen dan tua dan khat hi zaw lo hiam, lawm aw, kicina hi lehang tua pen singlamteh hehpihna nuaite tua danin a na gamta hi ci tuni-in a kipulak hi ngei. Topan i pulakna khempeuh thupha hong piaksak ta hen.